Lako kennèng tèro, kèng rejhekkè ta' nèng tèro. Lako kennèng tèro. Mekkasân nèka mangkèn, parappa'na cè' bânnya'na orèng aghâbây roko'. Produk home industry. Parappa'na bânnya' mangkèn. Dhâddhi jhurâghân, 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 sampè' merekka roko' dâlla ta' ètemmo merek. Dhâri bânnya'na. Mala dân kaulâ ka'dinto kaka' è compo' è Jember, kènto pas cocok ka merek tertentu. Mara rambut mon tatemmo bân merek rèya ko' mellèyaghi. La rèya ta' ètemmo jâ, Ka'. Bânnya' ghâllu, jâ. Arè è dimma rèya? Jhâ' san la ètolès pas produk ka'dinto Indonesia, èsarèya dâ' emma. PT Rokok Napa Indonesia, sarè sè Indonesia kan. Ternyata ghulâ pas sèttong bâkto mangghi'in, ternyata teppa' è tèmorra roma. Pas teppa' ka morèd ghulâ. Arè bâ'ân sè andi' roko'. Èngghi, yâ, yâ. Jhâ' mon bâ'ân. Indonesia dimma bâ'ân? Èngghi, jhâ' tako' ètemmo makè. Èngghi. Dhâddhi sèttong conto, nèng è Pamekasan ka'dinto bânnya' pabrik-pabrik roko'. Ka'dinto para rabu bânnya' sè nyamanan, kèng bâdâ sè ta' patè nyaman, laris dâlla pa'-dâpa' mon-kamon, dâlla soghi. Padahal rassana ta' nyaman. Dhâddhi rejhekkè itu bukan di rasa. Di mana? Di hoki. Èolangana polè, dhâddhi rejhekkè ka'dinto bukan di rasa, di hoki. Bhâjjhrâ ca'na rèng Madhurâ, karo. Bhâjjhrâ. Dhâddhi bânnè èrassa. Tapè hoki. Rejhekkè jhughân bânnè bâdâ è mowa. Hoki. Bâdâ sè ta' patè ghântheng, soghi. Bâdâ sè cè' ghântengnga ta' tao mellè roko', kan. Ngampong ngono. "Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh." Siapa yang pasrah kepada Allah, tawakal kepada Allah, fahuwa hasbuhu, Allah yang akan menanggung. Tapi tawakal itu bukan menafikan ikhtiar. Tawakal itu setelah ikhtiar. Ghulâ ta' abhânta kelompok-kelompok yang martabahnya otabâ derajatnya itu tinggi. Ghulâ abhânta menengah ke bawah. Ghulâ sampèyan nèka termasuk menengah ke bawah, bahkan ghulâ bân sampèyan kelompok di bawah. Dalam urusan abâ' nèka pencapaian spiritual, tingkatan semma'an abâ' dâ' ka ajunanèpon Allah, abâ' nèka menengah ke bawah, mon parlo di bawah. Kaulâ ta' abhânta orèng-orèng yang memang betul-betul tawakal bungkol ka Allah karowa. Orèng nèka sè cepet termasuk orèng sè tawakal bungkol ka Allah nèka padâ bân mayyit, yâ, Pak. Dâ'remma mayyit? Mayyit ka'dissa' persis bân mayyit, kal mayyit baina yadayil ghasil. Seperti mayyit di tangan orang yang memandikan. Mayyit nèka bân sè mandi'in panèka makè bâdâ remma mayyit tidak pernah komplain. Èpanapang, neng-neng. Èpaghentang, neng-neng. Èosso, neng-neng. Èsabunin, neng-neng. Ètèrèt, neng-neng. Èbuwâng, neng-neng.